Үтүө күнүнэн, күндү коллегалар! Үтүө күнүнэн! Биһиги темабыт ытарҕалаах үрэхпитин харыстыаҕын. Бары билэ, ааҕа, истэ-билэ сылдьабыт айылҕа харыстааһына, харыстааһын боппуруоһа аан дойду үрдүнэн сытыытык турар. Чугаһынан ыллаххына, биһиги Майабытыгар иһэр уубут киртийиитэ, доруобуйа мөлтөөһүнүгэр иһэр уу, салгын, араас аһыыр ас дьайар диэн Майа иһинэн тэриллибит экологтар түмсүүлэрэ бэлиэтиир. Бырайыак уһун болдьохтоох, Майа олохтоох дьаһалтата ытарҕалаах үлэни харыстааһыҥҥа кэрэ көстүүлээх миэстэлэр баар буолалларыгар элбэх өрүттээх үлэни былаанныыр. Бу үлэҕэ кыттыһан төрөөбүт Майабыт ыраас уулаах буоларыгар, ытарҕалаах үрэхпитин киртиппэккэ, тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга оҕону кыра сааһыттан иитии, үөрэтии соруга турар. Кэнчээри оҕо саада 2015 сыллаахха «Сир вместе» бырайыагынан оҕону сиэр-майгы өттүнэн иитиигэ, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэриигэ, тулалыыр эйгэни харыстыыр сыаллаах үлэни саҕалаабыппыт. Түөрт хайысхалаах үлэттэн ытарҕалаах үлэҕэ, үрэҕи харыстааһын үлэтэ кэҥээн, дириҥээн туспа проект буолан таҕыста. Урукку кэмнэргэ ытарҕалаах үрэх сайыннары уолбат уулаах этэ, олохтоохтор балыктыыллара, сайынын сөтүөлүүллэрэ, уутун хаһаайыстыбаҕа тутталлара, кыһынын муус ылаллар эбит. Андаатар уйа туттара Биэрэ кытыытынан араас үүнээйилэр өлгөмнүк үүнэллэрэ. Ааспыт үйэ аҕыс уонус сылларыттан бэттэх үрэҕи харыстыыр үлэ тохтотуллан, үрэх уута биллэ кыччаан, куурда-хатта, үрэх кытыыта бөх сах кутуллар сирэ буолла. Кэнчээри детсад ытырҕалаах үрэх олох үрдүгэр турар, оҕолорбут бу мунньуллубут кири-хаҕы, бөҕү-сыыһы көрө сылдьаллара олус хомолтолоох. Бырайыак сыала Атырҕалаах үрэҕи бүтэн харыстыаҕын диэн соруктара тулалыыр эйгэҕэ, айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы үлэтин былааннаахтык тэрийии, оҕолорго Майа баай историятын, Ытарҕалаах үрэх туһунан билиилэрин хаҥатыы. 2015-16 үөрэх дьылыгар Ытарҕалаах үрэх кытыытыгар турар үөрэх тэрилтэлэрин субуотунньукка Ытарҕалаах үрэҕи ыраастааһыҥҥа субуотунньук тэрийиитин Көҕүлээбиппит мас олордуута уруһуй конкурса буолбута. Онтон 2018-19 сылларга Майа детсадтар кырдаларыгар бииргэ үлэлииргэ сүбэлэһии түһэрсэн үлэ былаан оҥоһуллан араас тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Олохтоох дьаһалтаас нэһилиэнньэҕэ акция тэрийэр туһунан этии киллэрбиппит. Харыстааһын үлэтиттэн саҕалаан проект хаста хайысхаланна, кэҥээтэ, дириҥ ис хоһооннонно. Экологическай иитии оҕо күннээҕи дьарыктарыгар киирдэ, геокешинг оонньуу, экологическай экскурсиялар ыытылыннылар. Детсадпыт музыкальнай салайааччыта Капиталина Константиновна Семенова Ытырҕалаах үрэх туһунан остуоруйа хоһоон суруйан республиканскай конкурска кыайыылаах буолла. Иитээччилэргэ аналлаах методическай көмө материал оҥоһулунна. Бу проегынан 2019 сыллаахха республикатааҕы Эдьиий Дора аатынан экологическай күрэххэ кыайыылаах аатын ылбыппыт. Тааттаҕа ыытыллыбыт педярмарка иккис буолбуппут уонна 2020 сылга Майа нэһилиэнньэтин общественнай тэрилтэлэрин гранын ылбыппыт. Кыһыҥҥы өттүгэр биһиги детсадпытыгар араас мероприятиелар, сынньалаҥнар, тэрээһиннэр бараллар. Оҕолорго хоһоон ааҕыыта, оҕолор уруһуйдарынан араас быыстапкалар тэриллэллэр. Ол курдук ол үлэлэр атын иитээччилэргэ эмиэ көмө буоллун диэн, барыта бу көмө матырыйаал буолан, пособие буолан бэчээттэнэн бу барыта манна түмүлүннэ. Уонна мин ити мааҕын этиллибитин курдук Үрүйэчээн умсулҕаннаах айана диэн оҕолорго анаан остуоруйа суруйбутум. Бу остуоруйа нөҥүө оҕолор үрэх хайдах, хантан үөскээн, хайдах сүүрэрин, туох үүнээйилээҕий, туох балык баарын, ханнык кыыл бу манна үөскээн олорор эбитий диэн бу остуоруйа нөҥүө билэллэр. Эһиги иннигитигэр көрөргүт курдук бу улахан бөлөх иитээччитэ Лыткина Анна Геннадьевна үлэлэрэ бу остуоруйабыт дьоруойдара тураллар. Бу кини бу оҥорбут пособиетын быйылгы үөрэх дьылыгар үлэҕэ киллэрэн, оҕолорун кытары төрөппүттэрин түмэн тулалыыр эйгэ уонна математика хайысхаларыгар туттан үлэлии сылдьар. Билигин бу Үрүйчээн умсалҕаннаах айана диэн остуоруйаны кини оҕолор уруһуйдарынан хайдах оҥорон таһаарбытын кылгастык эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт.